Bonjour, traduction sans filet numéro 128, la 9e de 2018. Et sans plus attendre, on part en territoire annoncé. Edna St. Vincent Millay, les Collected Poems. Edna St. Vincent Millay, c'est une poète anglaise de la première moitié du XXe siècle. Je dirais que c'est une moderniste modérée, c'est une poète qui appartient au courant moderniste, dont l'œuvre est très attachante avec des choix d'images et un univers un peu morbide, mais assez beau quand même. Et histoire de tenter de tenir la gageure des moins de 10 minutes, je rappelle que c'est un des objectifs de 2018, de ne pas dépasser les 10 minutes pour ces vidéos, j'ai choisi un poème relativement long, mais non rimé, The Bobolink. The Bobolink. Blackbird scudding under the rainy sky, how wet your wings must be. And your small head, how sleek and cold with water. Oh, bobolink, 'tis you, over the buffeted orchard in the summer draught, chuckling and singing, charging the rainy cloud, a little bird gone daft. A little bird with a secret. Only the bobolink on the rainy rhubarb blossom knows my heart, for whom adversity has not a word to say that can be heard above the din of summer. The rain has taught us nothing, and the hooves of cattle and the cat in the grass have taught us nothing. Alors tout d'abord, pour lever ce qui est sans doute un mystère, peut-être même pour certains anglophones de ceux qui regarderaient ces vidéos, bobolink, c'est pas un néologisme qui a à voir avec les bobos. Bobolink, c'est le nom d'un oiseau d'Amérique du Nord en fait, et ça fait partie, parce que je signale généralement les tricheries, parce que c'est totalement improvisé, mais avec ponctuellement une ou deux vérifications, notamment de vocabulaire juste avant, de se mettre au travail. Et donc le bobolink en français se dit le goglu des prés, et donc le goglu. Alors c'est vrai que j'ai été tenté, parce qu'on peut dire aussi le bobolink en français, et en fait je préfère goglu parce qu'en plus ça a des consonances un peu à la Henri Michaud avec gli et glu, le grand combat, tout ça. Donc voilà, le goglu. Donc on va garder ça comme titre, The Bobolink, le goglu. Blackbird scudding under the rainy sky. Oiseau noir qui file. Alors scudding, scud, le verbe ça veut dire aller très vite, aller en trombe, filer. Ça a donné les missiles Scud, les Scud. Ça vient de ce verbe-là. Oiseau noir qui file sous le ciel chargé de pluie. Le ciel pluvieux. Je sais pas, on dit pas est-ce qu'on dit qu'un ciel est pluvieux, on dit un ciel mouillé, dans Baudelaire il y a les ciels mouillés, mais sous le ciel mouillé, après tout, bon, si l'écho baudelairien était entendu, parce que sinon ça va faire un maladroit seulement. Donc sous le ciel chargé de pluie, how wet your wings must be, comme tes ailes doivent être mouillées, trempées peut-être même. And your small head, how sleek and cold with water, et ta petite tête, comme elle doit être lisse et froide sous l'effet de l'eau, comme l'eau a dû refroidir et lisser les plumes de ta petite tête. Oh, bobolink, 'tis you. Oh, toi, goglu, c'est bien toi, c'est toi. 'Tis you, c'est un archaïsme, hein, c'est ce que l'on trouve de manière totalement normale, en quelque sorte, dans la poésie élisabéthaine, et sous l'effet déjà d'une forme d'archaïsme dans la poésie du 19e siècle. Et donc ici, évidemment, Edna St. Vincent Millay, elle joue avec cet archaïsme. Over the buffeted orchard in the summer draught, chuckling and singing. Toi qui... alors, chuckling, c'est glousser, non, mais je pense pas qu'un petit passereau comme ça glousse vraiment, chuckle, bon. Toi qui glousse et qui pépie peut-être, singing. Toi qui chante et qui pépie. Au-dessus, over, parce qu'il y a aussi la reprise de... Après il y a above en fait. Il y a over dans la deuxième strophe et il y a above dans la strophe suivante. Au-dessus du verger, buffeted, c'est qui est secoué, hein, qui est to buffet someone, c'est foutre un pain à quelqu'un en fait, hein, qui est secoué par la sécheresse estivale, charging the rainy cloud, et qui accuse, qui prend à partie
le nuage, là encore rainy, chargé de pluie. A little bird gone daft. Alors je me suis quand même aperçu en le lisant, à voix haute tout à l'heure, au début de la vidéo, qu'il y avait quand même une rime entre draft et daft, donc entre la sécheresse et la bêtise, enfin l'adjectif qu'on va traduire par idiot. A little bird gone daft, un petit oiseau devenu subitement idiot, parce que dans gone il y a cette idée de soudaineté quand même, soit hébété hein, peut-être, un petit oiseau hébété, un petit oiseau avec un secret, ou un petit oiseau qui a un secret. Only the bobolink on the rainy rhubarb blossom knows my heart. Seul le goglu perché sur la fleur de rhubarbe chargée de pluie connaît mon cœur. C'est le secret de mon cœur, quoi, c'est ça. Connaît mon cœur, knows my heart. Connaît mes sentiments. C'est vrai qu'on aurait tendance du coup à moduler en faisant une métonymie, quoi, my heart, mes sentiments, mais connais mon cœur. For whom adversity has not a word to say that can be heard above the din of summer. À qui l'adversité ne lance pas un mot audible, above the din of summer, par-dessus le vacarme de l'été. The rain has taught us nothing, la pluie ne nous a rien appris. And the hooves of cattle and the cat in the grass have taught us nothing. Et les sabots du bétail et le chat dans le gazon ne nous ont rien appris. Et comme je parle de cat in the grass, eh bien à la porte, qu'est-ce qu'il y a? Où elle est? Eh bien, viens ici. Non? Bon. Comme je finissais cette traduction, je ne sais pas si on l'a entendu ou pas, mais il y avait la chatte qui était dans le couloir et qui miaulait. Donc voilà, je suis allé voir si elle voulait dire bonjour à la caméra, mais elle ne voulait pas. Voilà. Sur ce gag imprévu, et là aussi improvisé, de nature animalière, s'achève cette improvisation de la traduction d'un poème en vers libre de Edna St. Vincent Millay, The Bobolink. Bonne journée.